Ok, akinan mi ta ku Laurin di Bonai. Anto nan a mi oportunidat mas trempan e aña aki pa traha huntu ku nan, òf nan aña pasá, fin di aña pasá ku e eksposishon Proyekto Si Piedra Por Papia. Anto komo mi ta hopi kontentu ku nan a mi un chèns pa traha huntu ku nan, anto ku e muchanan, ku públiko, mi ke donate e pinturanan ku mi a traha pa e eksposishon ei. Promé nos tin e Nos ta bai Hulanda den bapor franses. Despues nos tin Ain't That a Shame, tur over di e sklabitut ku tur esun ei. Esaki ta indoktrinashon. Nan tur a konektá un ku otro. Indoktrinashon, so na skol ora mi ta chikitu nan a siña nos e kantika aki. Enton despues Ruben La Cruz a bin bisa mi kon rasista e kantika aki ta, do kiko e origen ta ta. Ke mi ta ke pint'é den un pintura pa hendenan komprondé over di kiko e bai. Pero danki na Bonai pa support, nan lo kere den mi. Esaki ta bai pa boso headquarters nobo. Danki, danki Dylan, danki. Dylan, masha masha danki. Prome ta bai pa Jackie Bernabela ku ta a bisa mi di bo, ku a bisa bo ta ègt loko loko di bo pasobra abo ta e artista di Boneiru ku mester ègt en hasi grandi. Anto danki ku tur bia nos bel bo, tambe bo ta down to like cooperate and to work. Dus danki na bo tambe. So semper bo ta un open heart pa hasi cosnan pa pueblo tambe. Dus thank you so much. E cu nos ta trahando riba nos new headquarters enton nan ta bay un bunita lugar den dje tambe. Masha masha danki. Super. Danki na boso.